Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab ib tsoom phooj ywg suav dlawg zoo sab mej tug lug saib kuv nyob rau huv Haiv Moob TV yog. Kuv zoo sab tag kis nuav kws kuv ntsib ib tug kwv nuav, nag mo wb nug no ces nwg ho yau kuv zog lawm no ces yog le ntawd nwg kwv lawm. Yog le ntawd kws kuv zoo sab kws kuv tuaj txug rua thaaj chaw hov ntawm nuav, tub plag nwg mam qha mej has tas yog thaaj chaw nuav yog nyob rau qhov twg. Es nwg muaj ib lub chaw su kws zoo zoo ib yaam le kws Maab tej Suav tej le hab. Yog le mas kuv zoo sab heev kuv txhaj le coj nwg hab nam ntxawm ob tug lug, tab sis nam ntxawm mus hauj lwm lawm ces tag kis nuav ces tshuav nwg nyob huv lub chaw su nuav no ces txhaj le lug moog nrug nwg thaam has tas nwg lub npe hu le caag, ob tug hu le caag hab thaaj chaw nuav yog hu le caag hab kws ob tug lub chaw nuav yog hu le caag. Es peb Moob no ces peb muaj tej yaam zoo le nuav ces peb yuav tsum tau txhawb. Es yog le nuav thaum peb tuaj txug tej chaw zoo le nuav ces peb lug nrhav peb Moob ua ntej. Kuv txhaj muab ob tug coj lug moog thaam, ob tug yeej tsis tau tawm dlua ib zag le hab, tab sis mas tug kwv zoo sab kws koj lug moog koom nrug kuv tag kis sawv ntxuv nuav, qha tas koj lub npe hu le caag hab kws thaaj chaw nuav hu le caag hab kws hov ntawd es wb mam le txuas ntxiv moog yom. Tau mas. Hais lus tsis mej sawv daws cov kwv tij neej tsaa peb Moob. Hais lus tsis kom tus tij laug npawg tij has tas tus ni hawm. Kuv lub npe yog hu Hlub no, xeem Xyooj. Kuv nyob lub Xov Moos, cụ thể nyob lub tổ 2, thị trấn Xov Moos, Mù Cang Chải. Ua tsaug kuv lub sab tuaj zoo heev. Nub nua los phoom tas tij laug, peb tsuas los ceev ob peb lus pem rau sawv daws tsuas paub. Lub zog no hu ua Mù Cang Chải yom? Lub xeev no ces puab hu xeev Mù Cang Chải, ho lub qhov chaw kuv nyob no lawv cov tswb ces puab muab hu ua tổ 2 thị trấn Mù Cang Chải. Ua li na. Yog li ntawd yom. Es yog li no kuv nug has tas mej lub chaw su no na, mej lub hotel no, mej ua thaum twg lug lawm? Thaum ub ces muaj ib lub tsev yau yau, wb ua ib lub tsev ob nyuag theem yau yau xwb, tsuas txaus tuaj neeg nyob xwb. Tab mas ob peb xyoo no chính phủ puab rất là ib yam kws luag has tas muaj qhov chaw kws puab qhib rooj rua kuas suav dlawg pem zej zog txawm Moob, Maab, Sua, Nyab Laaj tej los puab tuaj xyuas peb lub, puab tuaj saib peb lub teb chaws no. Peb lub teb chaws no mas muaj cov peb Moob mas lug los muaj yog tas 300 xyoo rua lub nroog no lawm. Mas puab qhib laj qaab ntais, lawv mas nyim mas puab Suav mas puab los sim nyam. Peb cov laj qaab ntais no mas tuaj los peb teb chaws Việt Nam công nhận yog di tích quốc gia đặc biệt. Ua li hov ne, ua li ces nyim no ces peb lub xeev no ces ob peb xyoo no ces puab coob tuaj neeg tuaj tag kis tsis muaj qhov chaw pw li mas. Xyoo 2021 wb leej ua lub tsev no, lub tsev no ces los tog qhua hab ib qho los yog yus nyob hlo no hab. Ua li ces kuas yus tsum ua ib lub tsev no, yus moog dlej moog dlaav moog ntau los ces yus paub. Li ces yus tsum ua ib lub tsev tog qhua, peb cov qhua tuaj ces Faab Kis ne, Mim Kuj ne, puab dlua hom teb chaws Việt Nam ne, hab peb cov tuaj neeg nyob huv teb chaws Việt Nam, puab nyob tas thành phố Hồ Chí Minh, Huế, Đà Nẵng, puab tuaj su peb lub tsev no, puab tuaj qhuas qhuas peb lub tsev no na, mej ua tuaj zoo hab le. Ua li hov ne. Kuv lub tsev su no ces hu ua Green House. Green House. Green House, yog lub hotel no hu ua Green House. Qhov kws kuv qhuas txug mas vim has tas kuv moog ntau ntau thaaj chaw peb Moob kuj muaj hab, tab sis mas nwg tsis zoo le koj lub nuav. Koj lub nuav mas zoo heev le, koj yog has tas cov kwv kws nag mo hab cov tub nag mo puab tsis qha has tas lub nuav yog peb Moob lub no ces kuv tsis paub, kuv tsuas xaav tas yog Nyab Laaj xwb. Tab sis mas ho kws ho muaj cov tub ho ntawd puab paub yom, ces puab tas peb Moob muaj ib lub nyob tod, kuv txhaj tas yog mas yuav tau lug su nuav. Yog, ces yog le ntawd kuv nug koj has tas Yog meb xaav le caag meb txhaj le ua lub chaw kws su los yog lub hotel nuav es zoo zoo le nuav na yom. Nuv Fashion yog peb Moob qhov chaw uas muag khaub ncaws tau zoo tshaj plaws. Peb muaj txhua txhua hom khaub ncaws. Yog koj xav tau cev khaub ncaws uas zoo thiab haum koj lub cev, tuaj rau tim Nuv Fashion. Peb qhov chaw nyob yog nyob rau tim txoj kev University Avenue West thiab Kent. Peb tus xov tooj yog 651 291 9175, 651 291 9175. Ua tsaug ntau. Koj xav yog ib tug tib neeg uas muaj nyiaj tab sis koj tsis muaj nyiaj nqes peev? Simple Online yuav mus muab 70% rau hauv Alibaba, Amazon, eBay, Facebook, Google thiab YouTube coj los faib rau koj dawb xwb. Yuav ua li cas thiaj li mus muab tau cov nyiaj coj los faib rau koj? Qhov tseeb tiag, peb mus nyiag tsis tau cov nyiaj, tab sis yog peb siv tau lawv tus username, xws li cov uas tuaj muag khoom, cov tuaj tshaj tawm lag luam, peb yuav mus faib tau lawv cov nyiaj coj los rau koj. Xws li cov uas tuaj muag khoom, cov tuaj tshaj tawm lag luam, muag tsheb, muag tsev, kev hu nkauj, saib movie, mloog nkauj, ncig teb chaws, nrhiav chaw ua si. Nej muaj peev xwm los nrhiav tau duab video, muag khoom live, los nyom nqe live, thiab twv khoom live. Txhua zaus uas koj los muag khoom, los tso ib daim video uas zoo zoo nyob rau hauv koj qhov channel los koj yeej tau nyiaj. Peb muaj peev xwm ua tau zoo heev thiab peb yuav khwv nyiaj rau koj. Lub sij hawm tsis tos leej twg, kav tsij hu rau tus uas xa daim video no rau koj, nrog nws tham thiab los koom nrog peb hnub no. Nyob zoo, kuv yog Xab xeem Yaj, yog tus tswv ntawm brand Vanida Coffee. Vanida Coffee yog ib brand kas fes uas muaj 24 yam tshuaj ntsuab coj los sib tov ua. Vanida Coffee haus pab kom yuag, pab kom qhov muag pom kev, pab kom txoj ntshav khiav zoo, pab kom koj lub cev sov, pab kom koj li plawv raum siab ntsws tej no ua hauj lwm zoo. Vanida Coffee yog ib brand kas fes uas tus tswv yog Hmoob thiab muaj lub hauv phiaj yuav pab txhawb nqa peb cov tib neeg Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no. Vanida Coffee muaj muag luag txhua txhua lub teb chaws uas muaj Hmoob nyob raws li teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Australia thiab teb chaws Fab Kis. Yog tas mej muaj lus nug txug Vanida Coffee, tshawb tau nyob rau huv Facebook, Tub Moob Muag Khoom, nyob rau Amelikas teb, lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, hu tau rau 651 216 8362. Nyob rau lub nroog Fresno, California, hu tau rau 559 304 5135. Nyob rau lub nroog Sacramento, California, hu tau rau 916 584 5792. Ua tsaug ntau. Kuv xaam tias nim no peb lub teb chaws, peb lub xeev Mus Keev Cais no ces puab ua teb chaws đảng chính phủ puab qhib rooj rau suav dlawg rau saib peb lub nroog no, saib peb Moob cov laj qeeb ntais, saib peb Moob cov neej, saib peb ua caag le mas tuaj ua tsaug rua đảng chính phủ của Việt Nam le mas puab qhib txuj kiv moog. Thaum ub mas tsi muaj kiv moog rua sau tias moog mas moog neeg xwb los yog puab coj neeg thauj yaam twg. Nim no mas kiv luam maaj yij zoo kawg kiv mas tshij maiv hloov rua neeg los le mas qhov ntawd twb ib qhov zoo. Ib qhov los ces cug dlaab tsi kuas luag tuaj saib coob ces yug tsum xaav xaav ces yug yog Moob ces yug yuav tsum ua ib lub thib qhua zoo zoo me me. Yeej has tas los tsev qhua peg no ces muaj ntau, yug Moob tuaj ua ntau hom tsev qhua yeej homestay le hov. Luag pem teb chaws tuaj luag tuaj nyam pw saib yug cov Moob, nrug yug Moob pw ne, nrug yug Moob noj ne, saib yug Moob lub txuj ci, yeej txuj tej yias le tab mas nyob ntawm Kab Tom no ces kuv yuav ua ib lub no tog qhua tog suav dlawg, tsis yog tas Leej twg tuaj los tuaj lug huv si lauj, leej twg tuaj pw no ces peb tuaj koob yeem xwb. Zoo sab kawg li. Es kuv nug koj has tas koj lub hotel no, lub greenhouse no muaj pes tsawg chaav tag nrho? Tổng cộng ces muaj 12 xyoo. 12 xyoo tab mas tog qhua tseeb tseeb no ces muaj tas xyaa lub foos. Ho peb tsev ces peb yoom tag tsib lub foos lawm. Ces yog txhais li hov ces yog muaj 12 chaav tag nrho ces muaj peb theem yog? Muaj peb tshooj. Peb tshooj ces peb tshooj ntawd ces ua tas chaav tog qhua ho tshooj saub ub lawm ces ua ib lub, ua dlaab qhua ne, haj kws ib lub kho, tsuas sau theem plaub. Zoo kawg li. Kuv pum mas kuv yeej txaus sab kawg li, kuv txhaj le has tas yuav tsum tau nrug tus kwv hab nam ntxawm ob tug tham xwb xwb li rau qhov has tas vim has tas zoo heev yog. Yog li ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na yog mej tuaj txug rau lub Moos Kaas Caim, kws cov laj qeb ntais kuv yuav muab tso rau mej saib cov laj qeb ntais kws zoo zoo nkauj nyob rau huv lub zog no na yog. No ces mej tuaj su huv tus kwv no, yog tas mej tuaj txawv teb chaws tuaj na, tus kwv no lub tsev hov ntawm no mas hu ua greenhouse no, greenhouse hotel no, ces yeej zoo kawg nkaus yeej ib yam maab sua tej li. Yog li ntawd kws cov laj qeb ntais mas nwg nuav mas ua li kws nwg has thaum u mas puab muab neeg thauj tuab neeg moog saib sau u na yog, tab sis nwg nuav mas peb caij cov tsheb tshuab taab hov ntawm nuav lawm. Cov tsheb tshuab taab mas nwg cev cev li ces moog nce rua sau u li. Puab yeej ua txuj kev kws zoo zoo na, ua kev tawv tawv rua sau u li lawm na yog, nwg tsi yog kev aav lawm xwb. Ces nag mo kuv tub moog lug, kuv txhaj le lug pw su huv tug kwv no. Yog le ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na yog zoo sab kws mej tig lug moog saib kuv. Yog tas mej tuaj txug lub zog Moos Kaas Caim txhob ua sab dleb, nrhav lub kws tsev kws hu ua tas Greenhouse Hotel, ces mej yeej pum xwb xwb lawm. Ces tug nuav yog peb ib tug Moob, peb tuaj tau txhawb peb tug Moob yog. Yog le ntawd ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa kuv lug moog ntsib mej suav dlawg le nuav hab ib tsoom saib suav dlawg le nuav xwb. Thaum kawg hov ntawm nuav kws koj muaj ib lu lug kws koj yuav has rau peb Moob los yog koj puas muaj ib lu lug has rau peb haiv Moob suav dlawg le caag, koj lub sij hawm nuav yog koj lub. Ua tsaug tij laug Tuaj Dib Dlhawg. Ua tsaug rua sawv daws tsoom Moob tau saib los wb lub duab no. Ces kuv xaav no, txawm yog Moob txawm Maab txawm Suav, txawm Suav los sis yus nyob sau lub neej nuav, ces thib ib ces yus tsum pov hwm, yus tsum tas pov hwm yus lub teb chaws txuj ci kev cai. Kev thib ob lauj, le mas yus yuav tsum tas siv zus, yus pum yus moog dlej moog dlaav moog txheej txhua, mas yus pum luag pem tuab neeg luag ua los, mas yus tsum kawm, yus tsum kawm, kawm ua caag rua kuas yus tsum tas siv zus rua kuas yus cuag luag, yus tsi npaum luag tab mas luag kaum ces yus tsum yim. Le hov le mas tsum siv zus, tsuav sawv dlawg yus tsum qhuab qha yus cov tub tej nyuag, ua le tsi xob tas teev twg los yus pum luag nplua nuj luag ua caag tej yus tsuas xwb pheej xaav yus kev laam ua tsi lo li os, tsi yog le, yus tsum ua los, yus tsum xaav le, yus lub sab xaav le mas yus le mam kuj tau ua los ne. Ua le sawv daws ib qho yog ua le hov, ib qho los kuv lub greenhouse nuav, kuv lub tsev greenhouse nuav, ces nyob hov ntawm xov Moos, tổ 2 thị trấn Mù Cang Chải. Yog suav dlawg leej twg tuaj dhau lub xov Moos nuav, su nyob lub xov Moos nuav, ces peb nthuav sab zog, suav dlawg tuaj nrug kuv tshaam, tuaj nrug kuv pw nyob kuv lub tsev nyab. Ua tsaug sawv daws, ua tsaug tij laug. Kawg hov ntawm nuav ca sab tas peb Moob txhua leej txhua tug suav dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es kuv yog Tony Hawj nyob rau Haiv Moob TV, peb mam sib ntsib dlua. Ua tsaug ntau na yom. simpleonline.com.